Asa tabuka ibadah permingkota di bagasan manuguton jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Mared di mahita. Manhidin kawani di mata aman, dohot kawani anak Tuhan Yesus Kristus, dohot kawani di perbagian dan mempalangin dohot tanah. Amin. Marupol di bakama ho alisa tok tanamon, endeo kamu mahamulia di warna, marmulia baik kamu puji-pujiannya, do kamu mamadok di barat. Tunasok kaldong akabapahinan binagin nilatipun ni gogong ikon masobat ho akan sun. Haleluya. Martangnya kita. Ale Tuhan di bata pergugu naso hadusan. Namadok mauliati kami ho. Allah di bata ho do akas pilih anak Tuhan Yesus Kristus. Saya asiro kami. Saya bayian manihan rodi pinuparnani bagita naulini. Jala barat may usal bangso. Asa bicara sokan ni masalah kami. Dohot yang kena hukul di hablum, dohot na lingkungan di amatian, magiging di anak at roman ni Roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mereka kita. Ikon pasangan untuk naturasun asa mertua ko jala liring mangun itanong na nilewon ni Jabuba di watang mantiwa
dia roh harta dibatan jalai ikon holong roh harta dibana asarungan dia roh harta mida dan wasta dohot mida akar jatah rodi akar dan buat dan jadi parwota limas nasida iko patuto kita jalai ikon holong roh harta nasida siolo atau nasida jala sisubuto do rohana ido sahana atong rakmani ruh mahitan lamang lamang patiti ale tuan dibata saya perkuhui mahani lamang lamang upar tupatiti amin. Mari
Turbo epistel hatani batan dimingguta sagarion. Iman surat di Efesus itu 5 membuka Maisen ayat 15 1 ayat 20 Tajahama masuk sore. Atau anak mahu menering manakasi padahuna som akan nama roha unang nasom akan nama roha padhasiat kamu mati ay amin hasusato umuain di bahini unang magabi mamotoan alay atu sinamuma manang dia lomo nirhoani ani unang mahal kamu baheno ni ang ay namabuat ko di bagasan ini alay utok di mahamu hatau kamu samahamu akademik kesawan akademik puji-pujian do ente parpaktion edehon jala puji hamu Tuhani di bagasan rohamuna manotong mahamu maddok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus masioluam mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ido yang go sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa amin mared demahita. Tuhan Yesus, na penahan, sanggup damainya, biar ulang, mari pargogo, melunahi, nasa dosaku, nang sai doi. Tahatidakon maha porsiaw tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugu na sohatudosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sesadai,
Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyang toddi parbadia, andorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpazal do ibana dihaw pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lahul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Aw porsya ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tawasada maruhata martang yang mahita. Debata jahuba amanami para siroha na sumurung, debata nabadia jalana sangap, rodi saliling nililing na doa si do tolong ni roham Tuhan, dihami akana hinokokmu. Mauliate Tuhan alat di patol hasodo behami, saha tuari na pinarbadiamon, di minggu sadarion, di minggu jubilation, marulup-ulup daging naktod dinami Tuhan, ala dilihoko dobe ho sahanguluat dihami, terbaik kami dobe rabdo ruas ni huriam, mangalugahon aka ulaon na pinasahami, alani debata amanami posrohanami diho, di wabah virus corona namasan waengon pos rohanami diho Tuhan ho matoktong na mga linggumi kami rabdoho ruas ni huriam sa luhuna paramahani kami Tuhan asa di padauho kami sian virus coronaon boy kami toktong marahahi pason boy kami toktong marpanidangio di tonga-tonga ninggulu nami si ganupari nangakadungan nami naung terjangkit virus coronaon ho mamargugoy ho saluhu na keluarga songoni para medis asang giat boy di patu-patuhan aka usaho nabuy pamalupon nasida asa toktong las rohani aka keluarga. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, ho matoktong dongan nami nang ruas ni huriam, molo tungadong sia tonga-tonga ni ruas ni huriam, natongon marsahit di bagasan minggu sadarion, ho matoktong ali Tuhan nama dauni nasida, nama masu-masu aka ubat rodi si panganon nasida asa tumibu hisar nasida bolas museng lahu manguduti aka ulon nasida ali Tuhan Yesus jala debata nami maulia tema dohonon nami dirahara-dion ni pimpinan di distrik nami nang preses nalaho manguluhon minggu di bagasan minggu sadarion asa gabi perhitian pasu-pasu doh las ni rohama di tonga-tonga ni huriam HKBP paiduanon resort paiduan pohan asa marulup-ulup sadok ruas ni huriam marpanidangion ko Bartolomo ni Roham hutangnya ko kami Tuhan pamareta nami sian presiden
para menteri, gubernur, bupati, wali kota, dohot kepala kantor camat nang desa, homa toktong marguguy kon nasida, asa hubar tulungon ni roham diulah kon nasida kaulau ni, gabe mabanlas roha di tonga-tonga ni masyarakat, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, dan lupa kami manaknya kon huriam di sadok portibion, secara khusus huriam HKBP, homa toktong madongani opuye purus, amanami sekretaris jenderal, dohot kadep natului, asa toktong ali Tuhan, homa jaga nasida, dohot mangguhi pos niroka dohot las niroka, lahu patuduhon las niroka di tonga-tonga ni huriam HKBP, asa toktong ali Tuhan tarida panidangion ni huriam tuakatiki neneng ro, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, saluhu nakana niula ni ruas ni huriam sa distrik 10 sada toba kasudutanon, homa toktong nama masu-masu di hauma di balian nang di huta nang dia ke perkantoran, asa toktong ali Tuhan makorho pasu-pasu di tonga-tonga niya ka keluarga ganu marsada-sada, mauliate marohanami di ho Tuhan, moloho dodongan nami, dan mabiar kami laho manguduti kaulau napi nasami, atau ngasi maroham toktong di kami, sisa dosa nami nagudangi, mangasahon anakmu Yesus Tuhan syoko pami. Amin. Mari dimahita.
Imana mengaramoti akan hati-hati luhur pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Huriani Tuhan Yesus nahi naholongan di minggu sadarion ima minggu jubilate nama lapatan marulupun tu dibata satu tanon. Di pasangan Tuhan doa kita ima siang buku kronika sada kronika itu 10 ayat 30 sada satu ayat 30 hujahama hatani Tuhan kita sempurna sono mahatani Tuhan natal sulat di sini. Ikut manlasiro hama atong akalani jalo manulupolo tanuon jalo bago bahabungan itu ngatongan di akabar bini jauh badu raja manhasak-hasak malanti rodi isina manulupolo maladani rodi nasa nagasi manulupolo malisi sudi akaham tempat di rumah di Jehovah ainu karo ibana lahumu tanon madok noyan di mahamu di Jehovah aina bahasa ibana ainu disalering dililing nano asli muhane jala dok kamu tupahi mahami aleni pakani hakonani jala aku jangan lalu habis yang kakak bangso tapi asal puji buat muda bedie jalan bertanggung lalu puji-pujian nami hamu pinuji Jehovah di batani Israel siang nasaikan sahat rodi salilin-lilingnya jalan limpang soi matok amin jalan puji-pujian di Jehovah ima sahana huriani Tuhan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus guna no alasan ubahe dari manulupolo sasahana adong no manulupolo ala dapotan rezeki adong nama manulupolo ala berhasil panenna adong nama manulupolo ala dapotan hadiah ibadah adong si bosilina puasa manulupolo sasahala puasa manulupolo kita dan mereka sudi akan ada naholongan di bagasan Yesus Kristus topik dilingkut nasadarion manulupolo ma tudi mata di minggu jubilatio di Johor asa manulupolo tudi mata satu tanuon alai mono tai yang musik bagasan terbuki jojo asa manulupolo dada di tujuan molang tujuh masati alai do akka jadi-jadian nan asing langit lalu tobat suti angka pagisi di tanon di Johor asa manulupolo di Johor asa hamitipe manulupolo lautipe manulupolo ala nasidari sididani di balik dari kuasu ini kata doh di mata
Kuliah yang dahulukan di bagasan Kristus Yesus mengikuti sejarah itu pukul merbikas dojo-joon ima jojo asal ulun dari tujuan untuk bangsa Israel hati-hati anak naum dibuat Raja David do bangsui mula poti perbadangan di Yerusalem poti perbadangan di namusana direbut halang Filistin ima bangsa nagugui asadana hal namuna lahu merebut kembali poti perbadangan di alamat cenggu si tutup bangsa Filistin dibanding untuk bangsa di mata penuh perjuangan Raja David lalu menalukan anak Palestina alai di ujungnya marhiti pangurunio di mata boy di paluan poti perbadangan boy direbut kembali marhiti masuk doh di mata samping boy mula poti perbadangan itu bagas joro nadi Jerusalem asal poti perbadangan ini keritanda kehadiran di patadu di tongga-tongga di langsung odo sinikasi nampai di johor Raja David marulupulung manita ala di balik di kuasa di mata nampai kita sian bangsa Filistin jangan boy musim poti perbadangan ini mula di Jerusalem ima ulu-ulungna sida alibalkan di masuk di kata nau mangalekon hamanangan di nasida di nasudina di nahulungan di bagasan Kristus Yesus nuain tarjong tunang hita sudi marulupul asadana orang hita Malaysia alai doho to sudi nanti nompanai di jo asa marulupul di ayat 70 saat ayat 74 kilo ikut malas nilo ama akto akalani jala marulupul tanoon jala bawa bahamu di tonga-tonga di akapan biku jauh baru raja dipakai di matano nasa nanti nompanai lahu pasanapun di mata alai nuai amaminang kita sudi ada musere suku-suku tu kita buhano ulu-ulukta tu di mata dia tu nampai mendasari ulu-ulukta tu di mata molo taina siya terlukot takas tu dan suti ulu-uluk di maksoi ima alanukan takas di dagasida kehadiran di mata di tonga-tonga nasida margite na ubomo poti perbadangan itu bagas joro di mata ino na mindasari nasida ubahigawi marulupol alanukan takas di dagasida banda di masuk di mata ima margite na mula poti perbadangan itu bagas joro sudir kuasa kehadiran di mata bagi di masuk di mata ilo na ikut mendasari ulu-ulukta tu ibadah kehadiran di mata na semua tidak menutupi nagari puncak di ulu-ulukta apalagi di masa ni pandemi COVID-19 saya kira kami galing saya kira dihadiami biar lebih nasib jangan orang yang makor galing aku siapa
di situasi masa wabah pandemi virus corona. Ang nagasorta, ang nagdasari ang nalulurong ni Patikian na anong may pandemik COVID-19 di hamu amang ina na semua latar belakang di naadong polong dipasok ini patah al tentu tidak ada siang masuk di patai takas kui bariga gue mau siang naadong halak Filistin mulang putih berbadadari hadir di bata di tonga-tonga nasida iman na mendasari hitam marulup-pulup alani sian hapur siauta taida mabalga ni huwaso ni di bata. Si pataboy do gabi holip parnidaan ni hapor siauta marnida balga ni huwaso ni di bata ala ni panggosa-gosa ni pandemik virus corona. Alay marhiti turpukod dibuka si malolong parto diotay amang inang hita saluhut na. Tabereng mamu setu di bata balik kita marnida balga ni huwaso nai. Tahirim do adong akahamalumon. Tahirim do normal kembali keadaan. Perekonomian pulih. Toho mai tutu. Alai. Dada holan akai na patuduhon habalgahon di debata. Naing takas na madasori olop-olop tahi. Ima iko beringot tajumulo tu ibana. Silehon hamalumoni. Asa songon sa dadadanak amang inang. Dilehon amang amana tu ibana hadiah. Las dorohan dadadanaki. Alay dung lao bapak nai. Juk rohana. Murhing ibana. Buasa. Ala narumik kok dadadanaki dang hadiahi. Alayahado. Narumiko tidak danaki ima among naido. So naribohado hita amang inang. Dia do narumiko dihita. Dia do na mendasari olop-olop ta. Si lehon-lehon do manang na mga lehon. Si lehon-lehon itu hita. Dia do narumiko dihita. Naking hadiahi mabay danaki macailas rohana. Alay do ko lao bapak na lao tu kantor manang lao tu dia. Itor marsa kibana. Cuk rohana. Sedih pakilalaan na. Berarti tidak danaki macarikot jalan na umar gadi ibana ima. Bapak naido. Among naido. Dada si lehon-lehon nakina. Ala gudang do jol masungodi. Marolopolop. Ibana. Ala ni rezeki ih. Ala ni hadiahi. Ala ni do ibana madok mauliate. Ala ni do tubuh niya nagabe madok mauliate. Dihamu amang inang olo do gabe lupa. Silehon pasu-pasui. Gaya holan terarah pikiran. Holan tu silehon-lehoni. Ujung na holas swadongi. Gabe buha. Gabe marsak muse. Damang day nang sude na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molotung peta ado pinuaing pandemik COVID-19 siya. Toktong do di jauhon minggu jubilatau kita sude. Asa marulupulup tu di bata. Do si ulup ponot tatutu. Si ulup ponot ta songon akan nanidok ni turpukon matuhita amang inang. Toktong do adong di bata di tonga-tongata. Jala rapon ibana duhita. Jala tung nasuhea duhita ditadikon. Di Roma 8 ayat 31. Molo de bata dungata. ICB alota. Jika Tuhan di pihak kita, siapakah yang akan menjadi lawan kita? Sa sitong na godangdo akan mabibiyari hita. Godangdo na mabek kita holsoan, na mabek kita gabi tahutan. Godangdo akan naing manggosa-gosa hita. Alay didok diturpuki. Molo di bata dongatta ICB alota.
Tuhan Yesus Immanuel, Dia menyertai kita senantiasa. Rapodo di batado kita sa sitong na madalani ngulut taon amang inang. Toktong do iba na madongani hita. Toktong do iba na mga ramuti hita mga dupi na masan waingon. Jalanaing patuduhonon di debatado balgani huwasonay tu hita. Alani fokus mahita mamereng tu balgani huwasonay. Ima na maddosori hita marulupulup. Damang day nang sude na hinaholongan. Laos ihuk do jow marulupulup tu saluhut na tinoppa. Dadaholan tu jolma diarahon asa marulupulup. Dihatidakon hata ni debatado na doho do akas suaswanani. Laut, doho tano, tobak, harangan. Makalason pabahenan di debata. Ima na patuduhon, olup-olup na tinoppa di debatay. Sudido hape ikon mangulupon debata. Alani molo parsidoho do akan na tinoppanay dipake debata laho mamuji guwarna. Da ikon jamot mahita maradopon akka jadi-jadian di debata. Allah menghendaki supaya semua ciptaannya bersorak-sorai bersukacita. Alai miris dorohatta nuaing amang inang, marnida akan amasa nuaingon. Nang macegodang bencana terjadi, ala di kerusakan alam. Masa do nuaing banjir, ala nunga gudang akatobak. Nagabi gundul, ditabay akahau. Masa do aka tanah longsor, alanyahay tong maaka alani penebangan liar di akatobak. Masa do noeng dihamu aka amang inang pencemaran di aek, sungai, danau, manang laut pe. Gabi godang marmatean aka hewan-hewan di sungai, di danau, manang di laut. Bohabe bahenon nii aka jadi-jadian di debatai, mangulopon debata, molonunga ta eksploitasi alam. Naung ditinoppan di debata, laho mendukung parnguluta. On managabi pergumulan dihita aka amang inang. Alatakas do di minggu jubilateon, di jauhon doho do lauti, tanui, tobak, harangan, marulupulup tu debata. Alay buhado bahenon ni alamon, portibion marulupulup molonunga siga. Muruk maalami, Roma banjir, adong pemanasan global. Di kutub utara selatan, nung ngalam menipis BS, meningkat naginwaran na gelombang di laut. Olo maadong akan nalonong daratan-daratan. Gabi mabuan marabahaya. Jalataida maamang inang godang aka hewan-hewan na hampir musnah. Jaladang barita na baru beita bigi. Di partikian nuaingon amang inang, banyak hewan-hewan yang tidak bisa mendapat makan lagi di hutan. Akhirnya turun mereka ke desa-desa. Gabe diganggui ma aka penduduk setempat. Adong harimau nang menerkam danak. Adong nagabe korban aka jolma. Alas wadong be keseimbangan alam. Jalanamasan waing pandemik COVID-10 sia. Persiajaran na arga doa dihita amang inang. Jangan-jangan karena tidak ada lagi keseimbangan ekosistem, gabe marroan aka sahit-sahit na baru. Alani aka pencemaran lingkungan, gabe adong aka sahit-sahit nasuhea masa alinga masa di partikianon. Itu menjadi satu pergumulan bagi kita semuanya.
Molo didok debata ikon marolo polop sude na tinopana dada holat jolma. Na pinangidon di debata tuhita nuai. Ikut tajamo tom masude aka jadi-jadian nai. Karena Tuhan memberikan tumbuh-tumbuhan hewan adalah untuk mendukung hidup kita di dunia ini. Alai gudang doi alangasega di bahe jolma gabe makorhon nang nasudinggan di bagasan parnguluota. Didokon si Martin Luther, Bapak Reformasi. Allah menulis firman-Nya tidak hanya di Alkitab, tetapi juga di pohon-pohon, awan-awan, dan juga bintang-bintang. Nama doi amang inang ternyata ciptaan Allah ini mau dipakai oleh Tuhan untuk bersaksi tentang kebesarannya. Asadada hola di Alkitab, di surat to taringo tubal gani waso di debata. Ale marhite akan atino panay, so nairok ni si Martin Lutheri. Tapi juga pohon mau bersaksi tentang kebesaran Tuhan. Awan-awan juga, bintang-bintang juga. Alani amang inang, tajamoton ma, sude akan natinopan di Tuhani. Asa dohot na sida marulup-ulup. Jala tanggung jawab tadoi. Dilehon tuhita mandat untuk menguasai bumi. Tetapi sejalan dengan itu firman Allah juga mengatakan peliharalah. Menguasai dan memelihara. Kita bisa memakai apa yang ada di dunia ini untuk mendukung hidup kita. Ale unang adong eksploitasi alam. Tapi harus kita memelihara supaya tetap bisa mendukung hidup kita. Dohok mendukung kehidupan ni anak cucu kita kelak. Atau ngamang inang, dohot mahita makatidakon habalgao ni huwaso ni debata, di tonga-tonga ni parukilota terlumobi ala ni pandemik COVID-19. Taingot ma, dang masohot asini rohan di debata tuhita. Didokdo di ayat 35. Madok mauliante mahamu di Jahoba, ay nabasa do ibana, jalahot rodi saliling nililing nado asini rohana. Balga di huwaso di debata na taulok pon ima. Ala ni balga ni holong ni rohana tuhita. Ala ni denggan ni basana tuhita, jala sahat rodi saliling nililing nadoi. Dang marpasuhotan asini rohan di debata. Ima taingot amang inang si oloponota. Ala dang marpasuhotan asini rohan di debata, denggan basa di debata, toktongdo dijagai, jala diawasi, akka nahinahulungan ni rohanay. Jala didokod domuse di ayat na mangihut tupahi mahami ale debata dihatuaw nami jala papung jala palua hami sian akabangso parbegu asa puji hami guarmu nabadiai jala martanggulhon puji-pujian nami hami adong do dison sada hata nama dok nakinan di bagasan turpuk di ayat 25.30 di dok. Debata balua hami sian akka bangso parbegu. Diakui bangso ido ia debata tai ima si palua. Naking parjolo didok ibana do raja. Napaduaho didok muse ibana do si palua. Adong pengakuan di nasida Allah kita itu adalah raja dan dia adalah keselamatan kita. Si palua hita. Natukdop paluaon di debata bangsona sian ragam ni akahamaulon. Jala diturpukon nunga maceta kasih amang inang. Diakui bangso ido. Diakui nasida do nagali nasida. Jalago kelemahan. Sada bangso na mekmet martibakon bangso na asing. Adong hatoruhon ni roha di bangso di debata hati hai.
Laus ido nanaing teladanyota amang inang. Toruk rohat ninasida. Jalai ko toruk manyan rohatta. Songon bangsoi mangido haluaon. Alayu do nasida mengaku. Nagali do hami Tuhan. Gudang do kelemahan nami Tuhan. Iko marsigatung tuho do hami Tuhan. Asa malua hami. Molo na jolo dipanggido bangso di debata asa malua nasida. Sian bangso nagogo akamusu nasida. Nuaing ise mamusuta. Secara khusus di Partikianon. Musuh kita yang paling utama. Na ikut taluhonota. Ima. Virus corona. Alebohado hita manaluhoni. Songon bangso Israeliman yan pangalaho ni Haporsyota. Uduk ibana tu debata di bagasan toruk ni roha ibana mengaku Tuhan gali duhami godang do Tuhan dosa nami lemah dohami Tuhan gog doha urangan nami Tuhan mereka mengaku segala kelemahan mereka daktu kami boy manaluhon musui anggo somardonga toko ido lapatani. Jala ido na indohonot tadi Partikianot tu debata. Ali Tuhan anggo somardonga toko tung nasubui doon salpu siang ngulunami virus corona. Daw maaka hagijangon ni roha. Daw managinoaran na. Siya kitao na mga sahod diri, na mga sahon gogo, dinamasa noeng wabah virus corona. Alay naing dibaga sa turo ni rohahita mengaku tu debata, ali Tuhan, ala ni akahurangan nami doon, ala ni aka kelemahan nami doon, ala ni godang di perbuatan nami nahurang doon, mungkin ala na sega do portibioku baik kami. Naing adong pangarajumion di diri, mamereng tu diri, dang be menyalahkan, dang be patubu-tubu bada di masa ni pandemikon, unang be marbadai, adong pe akabantuan di pamareta, unang gabi marbadai. Alay sonang maruhatta, molo didok akan na terdampak majo majaloy banasidama. Iko posroa marpanari do debata, ido na taulupon, asini rohani di batahot ro di saling liling na marlapatad doy, dang pula mabiar hita amanginang, disarihon di batado ngulutta. Jala molo olo hita uduk tu di bata, rodo ibana tu hita, marhiti suara ni akan aposo di bata, massuarahot tu hita, asapos rohatta, margogo daging do todita, mangadopi parukilon hinorhon ni COVID-19. Marsuara do di bata marhite-hite pamaretata, na menghimbau asa tapake aka alat-alat mencegah penyebaran di viruson. Marhite na mamake masker, marhite na olo hita rajin manuci tangata, majaga hayason di pamatakta, marsuara do Tuhan tayo marhite-hite aka medis na majuhon tu hita asa tuktok kita majaga hay pasotta tuktok kita mengkonsumsi makanan bergizi jala ta uloy masaluhut nay ala saluhut nay laho tu keselamatatta do tung suboy hita leas amang inang taulahon may saluhut na sian parsitutuan doho las ni roha asa malua hita jala marulupolop pita toktong marulupolop daging doho todita diadupan ni debata taulupon iba na ala ni balga ni huasona taulupon iba na ala ni balga ni asin ni rohana tuhita naso marpaso tani amin martanyang mahita mauliate ma ali Tuhan debata di pasahat rohanami tuho. Di johok kodo tuhami di minggu jubilateon. Asa marulupolop pami. Di johok kodo nang sude jadi-jadian mi. Asa marulupolop dia dopanmu. Saluhut na do di joho mangolopon balgani pabahenanmu. Ale Tuhan nungatakas wilalahami.
akapabehenan mi di pardalanan ni ngulunam. Terlumubi maasi ni roham. Na say tuktong Tuhan dilihok ko Tuhami. Dihahulong iho dohami siyan nasa roham. Tuktong di paradiho dihami Tuhan akan narikoti. Di ngolu pardagingon ng terlumubi di ngolu partodion pe. Sikop dosa luhut na Tuhan. Ikut daw man yan nakabiar ni rohay siyak kami. Mulunung atakas wilalahami balga ni huwasomi. Nung atakas widahami akapabahenan mi. Ima mabahen pos rohanami madala ni ngulu namion. Tunggu dang huwadopi hami akaparukilon. Terlumuwi may alamasa pandemik COVID-19 siya. Dinaadong biar ni rohanami. Dinaadong holso ni rohanami. Alay di paingoto hami Tuhan marhite turpukon. Ikon marulupulok pamisudi. Ala adong doho di bata nami. Na say toktong mangodingi hami. Jalaro doho Tuhan tutonga-tonga nami. Maswaraho na kalomo ni roha masambalua hami siyan pandemik COVID-19 siyon. Ima marhiti-hiti akan aposom. Na mangaraho na sa toktong marhapor siyaw na tugu hami tuho. Makirim hami tuho. Natukdoho paluahok kami siyan sudi akaparukiloni. Marsuara doho tuhami marhite-hite panggom-gomi nami. Na say toktong na sida. Pasahaton akahimbauan pencegahan. Lau memutus mata rantai penyebaran viruson. Asa toktok kami ringgas mamake. Aka masker nami. Mamuri tangan nami. Songoni dohot majaga hayason ni pamatang nami. Sadok dipakeho do Tuhan. Nasida asaboy hami malua siyan pandemi COVID-19 siya. Nang marhite aka medis pe Tuhan. Dipakeho do nasida marsuara Tuhami. Asa hujamotok kami akahi pason nami. Ajari mahami Tuhan. Asa unang lebal jalalias rohanami di saluhut nai. Ay marsuara doho marhite-hite nasida. Ale Tuhan nami dihirim hodo. Iko sude marulupolop do sude akajadi-jadian mi. Ajari mahami Tuhan asa hujamotok kami akajadi-jadian mi. Akasuas-suanan na pinasahat mi. Akapapahanap pe Tuhan na pinasahat mi Tuhami di Portibion. Nang songoni laut, danau do sunge, tano pe Tuhan. Naingi jamot tonon nami. Nunga gudang na siga. Nunga gudang na mengalami kerusakan. Ngawi makorhon bencana. Alay dihirim hodo Tuhan asarong habubaon ni roha di hami. Di pasahat todo Tuhami jadi-jadian mi. Laho, pakion nami, memenuhi kebutuhan nami di Portibion. Alay ihu tusi, ikut dohami memelihara alam ciptaan mi. Asaboy uli, jalaboy marulupulup di hadapanmu. Dihirip podo hami ikon marpanidangi taringok tuhasom. Alani marhite akan natinopam saluhutna. Ikut sude makatidakon balgani huasom. Mulyati ma Tuhan, pasu-pasu mahami sude, jala tau hasangapon mangulu nami di hadapanmu nabadia. Amin. Maret de mahita laos tapasahat ma peleata. Jehovah di bata, para sirohado Jehovah di bata, para sirohado Jehovah di bata.
pasado Tuhan tadi mata, mardingkan pasado Tuhan tadi mata, mardingkan pasado Tuhan tadi mata, mardingkan pasama nang hitam. Tatangya kon mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan di saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami gudang di selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di pasu-pasu jalan kramoni Tuhan di Batamaho, di soda